Ya, halo teman-teman, kembali lagi di Pit Farms. Nah, ini lagi malam tapi aku pakai HP bapakku yang modelnya keren gitu. Nggak tahu juga ini modelnya apa. Mungkin OVO, mungkin apa. Nah kita lagi di perjalanan mau ke rumah aku ya. Aku tadi di rumah opungku. Ini sekarang kita lagi melewati jalanan macet dan hujannya mah deras banget lagi. Dah, ini bukan bintik-bintik kan ya teman? Ini karena shadow dari hujannya, oke? Ya. Nah, bapakku mau bilang apa? Jangan lupa please subscribe in channel Pit Farm. Mamaku mau bilang apa? Ditunggu like and subscribe-nya channel Pit Farms. Oke, this is the end of Pit Farms. Oke teman-teman, please subscribe and hit the bell and like. Oke, dah.